Good morning. So another bike ride. Samahan niyo kami. Punta kami sa Tikling and then Pinugay. Yung longer route na Pinugay na lalagpas or dadaan sa papuntang Sierra Madre na road. Ay, kasama natin si Sai. And then we'll meet up with Chino. And then, yun na, G na tayo. Right? Oh, how are you? Mahal si Chino. May tulo. May talsik. May talsik. Buti na lang stoplight. Buti na lang stoplight. Hindi, wala na. Nakakita sila siguro silang Tikling. Pwede ba mag-relax sila sandali? Pero diretso eh. Unang ahon pa lang. Hingal na. Ayan. Wala na sila. They're gone. Sana makahabol. Sir. Morning, sir. Grabe ka, sir. Congrats, Chino. King of the mountain. Okay. Ito na tayong Teresa. Downhill from there. Papuntang Morong. Ay. Morong na kami. Tapos pababa na ito papuntang Kabayo. Kamusta kaya sila sa likod ko? Yeah. Dito na tayo sa Barangay Lagundi. Nagpas na Kabayo. Nagpas ng Hebron and then left. Right. Doksai, working on it. Relax lang kayo, guys. Mahaba-haba pa to. Hindi ready yung bike eh. Nice one. Pero may isa pang dulo ah. Sorry. Say, last ako ng last. After this, may isa pa talaga. Chino. Makit na. Hindi papahinga. Let's go. King of the mountain. Joules. 16 yun? 16. Di naman masakit? Di naman masakit? Sobrang sakit. Some view. Maayos na yung daan ngayon.
Dahan-dahan lang guys. Ah! 21 year 21. Ah! Budol. Ah! Walang ahon. Ah! Woo! Para sa sila ako. Ha? Marcos Highway na. Yeah. Let's go. Ahon coffee. See you later. Motor. YouTube. Kurt. Kurt Chan. Oh. Oh, Kurt Chan. Ito yung mga batang yan ah. Napapalo ako sa tricycle nila. Ah. Ingal boys. Kaya. Nice one. Yun okay lang. 10 pesos kilo. Yung ano, Kern, kailangan mo raw nito for your tubeless kit. Alam mo nga si Wala Kurt. ka bang tubeless? Wala kang kit? Bye. Bye bye. Uwi na kami. Bye, Boso-Boso. Good to see you, Kyla. Nag-breakfast kami kanina. Had chicken tuna sandwich. Kasi Sai nag double coffee for today. Alright, see you later. Finally nakalabas na dun. Okay. Init na. Init. Ano mo nga di ulan? Nice climbing finish. Thanks, Sai. Thank you. Thank you, Chino, sa pagsama. Nice ride. Tikling, Pinugay, Boso-Boso. Parang mini Sierra Loop. Oo nga, mini Yeah. share loop siya. So, good to see you, Kyla. Kurt, see you when I see you. Bye-bye, bye-bye.